The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi lero solokhala pa 6 July siku limene timakumbukira kulandira ufulu ozilamulira patoka, ndipo siku la lero ndi siku lofunikira kwambiri. Ine ngati president wanu osakulankhulani pa siku ngati la lero li ndiye kuti ndikukulakwirani a Malawi komanso kulephera udindo wanga okuyimirirani okulankhulirani pa ziphinjo zimene inu Amalawi mukukumana nazo. Komano funso limene ndikufuna kufunsa siku la lero ndilonena kuti kodi lero pa 6 July ndi siku lokuti Amalawi tizikondolera kuti ifeyo tili ndi ufulu ozilamulira patoka, chifukwa tikanena kuti 6 July siku limene ziko lino lidalandira ufulu, inde tidalandiradi ufulu kuchokera m'manja mwa Asamunda, ukapolo udatha. Tithokoze amene anapanga nkhondoyo yoonetsetsa kuti Amalawi akuziyimirira paokha, akuzilamulira paokha. Komano funso nkunena kuti kodi inu atsogoleri amene mukulamula dziko lino lerodi ndi siku lokuti Amalawi akuzilamulira paokha, ali ndi ufulu? Awa ndi ena mwa mafunso amene mukuyenera muzizifunsa inuyo akuluakulu, makamaka inu andale, inuyo amene mukulamulira dziko lino, inu a DPP, kuti kodi siku la lero mukuliona bwanji? Ndikoyenera kuti Amalawi azikondwa kuti ndi siku limene Amalawi analandiradi ufulu? Kodi Amalawi olero alidi ndi ufulu ozilamulira paokha? Chifukwa kwa ineyo ngati mu president wanthu osauka, siku la lero ndikuliyang'ana mokwiya kwambiri poganizira ndi mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ndi chimodzimodzinso nthawi ija ana a Israeli akuchoka ku Igupto kupita ku Kenani anazifunsa ena kunena kuti kodi nkuyenera kuti tizipitirira ulendo uwu kapena tibwerere konkuja? Panonso Amalawi ambiri akuzifunsa kuti kodi nkuyenerera kumakhala ku Malawi kapena tibwerere m'manja mwa Asamunda omwe aja? Chifukwa ine mukandifunsa ngati president ndikuwuzani mosanyengerera kunena kuti chofuna kuchita celebrate, chosangalalira kunena kuti ziko linolo pa 6 July ndi siku limene anthu amakumbukira ku ufulu ozilamulira patokha, kwa ine sindikuchionapo poona mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Chifukwa tikati munthu akuzilamulira yekha ali ndi ufulu okuyenera uchoke nyumba mwache. Kodi munthu wakumuzi akudya akuvala umene utu ndiye ufulu? Tikamali kumbukira siku limene la 6 July, mukuyenera inu akuluakulu amene mukulamulira ziko lino muzifunse mafunso amene kuti kodi anthu athu amene tikuwalamulira alidi ndi ufulu? Ali ndi ufulu wa manyumba mwawo? Ali ndi ufulu wa mu constituency? Ali ndi ufulu wa ku district yawo? Ali ndi ufulu wa ku region yawo? Ali ndi ufulu wa ziko lawo? Chifukwa tikati ufulu ozilamulira pawekha munthu, monga amene ndanenera, wani munthu akuyenera kuti adye bwino, aje kuchokera nyumba mwache, akwanise kutumiza ana ake ku sukulu. Ngati ili ntchito alembedwe osayang'anira kunena kuti uyu ndi wakumpoto, uyu ndi wakumwera, uyu ni Muromwe, uyu ndi Nchewa, uyu ni Nsena, uyu ni Ngoni, uyu ni Muyawo. Ndiye kuti ziko limene lolo tikapanga choncho ndiye kuti anthu ali ndi ufulu ozilamulira okha. Kodi ntchito anthu akulembedwa? Nanga mabizinesi wo aliko? Kodi nanga opportunity ini mwazina zili zonse, kodi opportunity iliko kwa wina aliyese? So ndi siku limene lili very very tricky, andi panaeni yaso siku limene tikaliyang'ana bwinobwino makamaka anthu osauka sitikuyenera kumachita celebrate, chifukwa munomo m'Malawi munomo mulibemo job creation. Anthu ambiri tikunena panopa anachoka ziko linolo kupita maiko akunja kumene akuvutika. Mwachisanzo anthu onse amene ali ku South Africa walero mukawalondoloza bwinobwino muona kuti anthu amene wawa anapita ku South Africa chifukwa chosakasaka business, chifukwa chosakasaka ntchitozo anayenera kuzipeza mu ziko lawo limene lero lakwanisa zaka zambirimbiri kuti lili pa ufulu ozilamulira paokha. Lero tikunena pano kuli mavuto azaoneni ku South Africa.
anthu tikunena pano paamba ena kuyenda pansi kuti abwerere kwawo kunoko zikulephereka, kusowa transport, kusowa upangiri wabwino. Kodi inu aboma pamene lero mukukumbukira 6 July, kodi anthu anu amene akuvutika ku South Africa mwaapangira chani kuti akhale ndi ufulu ochoka mu South Africa lo kubwerera dziko lawo? Ndipo dziko la South Africa sili kubisa iya, likunena mosapshatira mosabisa mawu kunena kuti mwa mayiko wonse muno mu Africa dziko limene likupanga zodabwisa, limene sili kusamalira anthu ake, ndipo lachita kunena kuti iwo lilibe ma resources, ndi dziko la Malawi. Ndipo mayiko ena anthu awo akumakakhala m'maembase, mabasiwo kumakatengera m'maembase, ndipo akumakhalanso ndi escort kupempha dziko la South Africa kuachita escort mwachisanzo mene apangira ku Mozambique. Koma kunoko tikunena kunoko ku Malawi kunoko maembasewo ambasadayo ku South Africa kukulibeko. Anthu akumakhala malo osaziwika, sakuziwa kuti akupita kuti, kodi mabasi akakwerera kuti, kuli chipwirikiti ndipo anthu akungomwalira azimayi ndi ana. Ndiye kuli ana amene ali undocumented, amene anabadwira ku South Africa, nawonso dziko la South Africa pofuna posamalira ana, ufulu wa ana, akuwakaniza ana amene wakubwerera mmakwawo. Kaya ndiwo wa ku Mozambiki, kaya mwana yendo wa ku Malawi, akuwakaniza. Koma mayiko ena, they are working 24 hours to make sure kunena kuti anthu awo abwerere kwawo. Koma kuno ku Malawi akugwira ntchito kumene kuwapezekawo, ati ikamakwana 7 koloko kumanena kuti fe tikufuna tikagone. Now, do we really need to celebrate kunena kuti Malawi munomo tikukondwerera 6 July, siku limene anthu anaziyandirira ufulu wawo? Ufulu wache uti? Kodi ngati mukulephera kuchita create job, ngati mukulephera kupanga ma business environment ikhale conducive, anthu amene owa muziko limene ali pa ufulu? Awatu ni mafunso, simple questions you need to ask yourself. Kodi anthu a Malawi ufulu ali nawo? Kodi ku polisi akumangidwako ni ndani? Mmakoti mwathu muli ufulu okumva milandu? Zonsezo tunayenera tiziyang'ane before we start issues of celebrating. What are we celebrating for? So kuli bwinotu ngati dziko lidatilephereka ifeyo a Malawi, tibwerere kwankuja kwa Asamunda kuja, chifukwa mu Asamunda momo mmaoneka ena aja amaadya mu nyama. Mu Asamunda momo ena aja amakhala bwinobwino. Ufulu waza malo ulipo. Lero mukayang'ana mupeza kuti kuli nkhani za malo kukangana maufumu, kukanganiana malo, mafumu athu akupanga zinthu zakatangale. Lero munthu amene ali wosauka sangakhale ndi malo acha akulandidwa ndi anthu olemera. Are you really serious kuti lero ndi 6 July lokumbukira siku limene anthu dziko linalandira ufulu? Ufulu umene mukuonena uti anthu azala akuyenera kuti azakondwerere, akakhala ndi ufulu wa malo, akakhala ndi ufulu wa zakudya, akakhala ndi ufulu wa mankhwala muzipatala, akakhala ndi ufulu wa business, akakhala ndi ufulu wopanga zinthu muziko mwawo, mwa ufulu mwawo mosatira malamulo a ziko lino. Mainasi zimenezozo anthu sayenera kuchita celebrate siku limeneli. Andi tithokoze amene munanena kuti siku lalero palibepo zosangalala chifukwa ziko lisililirede. Yes, mwachita bwino. Palibepo chikuti anthu akasangalalire. Andi ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri, limene amene amangolemera ndi anthu andale. Kuti kunena pano anthu andale waina ali kunyanja, ena akwera ndege akudya 6 July akuijera kunja. Mwana kuti akanakhala momo nazidya ndi anthu awo. So ineyo ngati president wa anthu osauka sindikuonapo anything welfare kuti anthu azikachita celebrate siku limene lili siku lalero pamene Malawi yo ali ninjala, pamene Malawi yo ali kundende milandu yache yongonamiziridwa, pamene Malawi yo tikunena pano business asanga pasidwe yati chifukwa choti muna ndi wachipani china, kandi wa MCP, kandi wa UDF, kandi wa chani, kandi wa PP, amene yosanga pasidwe. Mu Malawi sayenera kuchita celebrate muziko limene anthu aja amangosankhanamo mitundu. Amalawi sangachite celebrate ziko limene ngakhale miyalatu ya mtengo wapatali akuitenga ndi anthu ochokera kunja. Ainyaka zikolo amene akuyenera kukhala ndi ufulu ochita access miyala yawoyo, amene ndiye ndi amene akumamangidwa kumalandidwa chuma chawo. It's not worth it. So utenga umene ukubwera kuchokera kwa asogoleri athu onena kuti lero ndi 6 July, iyi ndi 6 July ya anthu olemera.
koma anthu osauka ndi awali ku South Africa, ena akuyenda pansi. Anthu amene akuyenera kuti azichita celebrate ini ndi awo akuzunzika ku South Africa. Andiboma pakali pano pakana lero palibe china chilichonse chimene akupanga zaziwika sopano. Alengeza tu ndi aku South Africa omwewo. Ama Africans kumapana ama Africans. Why can't we make a statement to the world? Kunena kuti ma Africans akupana ma Africans okaoka? What are we doing as a country as Malawi? Zonsezi zikuchitika ku South Africa tisazichite point finger pa South Africa. Tizichite point finger pa ife tokha Malawi. Kunena kuti what went wrong? What have we done to liberate our own people? Kodi ufuluwo ndiye uli pati? Popeza anthuwo ku South Africa ko apita kumene kujako chifukwa cha mavuto, chifukwa chosowa ufulu. Apita kumene kuja chifukwa chofunafuna ntchito, ufulu wa ntchito. Chifukwa chofuna business, ufulu wa business. It means muziko laolo la Malawi limene likuchita celebrate 6 July, langukhala 6 July wapatipo, wapapepa. If you want a meaningful 6 July, kumene tikupitaku, muonesese kuti inu aboma 1, muipereke business environment conducive. Mupereke ufulu aza maphunziro, ufulu aza ntchito. Aliyese apange zimene zikufuna iye muno Malawi. Mining sector muitani. Muichite ujeni muimasule. Anthu tizipanga miyala yathu muno. Mwalole makampani azichita create ujeni ma opportunities za anthu. Komanso kubomako muchite create job opportunity. Ndiye kuti tizachita celebrate siku limene limokondwa kwambiri. Muzaona anthu akutenga salu zawo na avula na akuseserana museu kuti muzipondamo. Chifukwa anthu amene ndi okondwa. Koma ineyo sindikuona Malawi ina aliyese from Nsanje to Chitipa kota tumchinji ali okondwera ndi mamafia, ali okondwera ndi amene amapanga zakatero, ali okondwera ndi anthu andale, ali okondwera ndi anthu amene ali ndi makobiri yawo. Koma munthu osauka sayenera kuchita celebrate siku limeneli. Andipanayenera inu aziko la Malawi mupange machawi, muonesese kunena kuti mavuto amene akukumana ndi anthu ku South Africa mwapange mwansanga anthu abwerere kuno kumuzi. Chifukwa ziko la South Africa laulula lokha kunena kuti ngati kuli ziko lofoira kwamiri likupanga zinthu zombwambwana ndi ziko la Malawi. Anthu awo akungoenda kumayenda ngati njoka zopanda mitu, palibe amene akuachita control. Amene anayenera kuti akhale pasogolo kumayang'anira anthuwo tikunena pano anathawako ku South Africa ko, ena amati kamakwana 7 koloko akukagona. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Koma ngakhale zili choncho, ifeyonso we are to blame for not creating our own country imene muli zonse zofunikira, nkhani ya ntchito, nkhani ya mabusiness, nkhani ya sukulu zabwino, business zokhuzana ndi nkhani za mining. Tikanazipanga zimenezi ndiye kuti tikanakhala ndi ziko labwino. Nkhani ina imene ndikufuna tiyang'anire kumbali ya maufulu omwewo ndiyonena kuti Amalawi so timazuzana tokhatoka. Motero kuti mavuto ena amene ali ku South Africa ku akuabweresanso ndi Amalawiwo. Kumakanenezanso kwa anthu aku South Africa koko munthu iwo kuziwa kuti uyo ndi Malawi nzanga. Andi tikunena pano tikamanena kuti Amalawi timazuzana tokhatoka, tipempheso kwa amene tiziwise mtundu wa Amalawi kunena kuti pali Amalawi ena amene ali ndi kanga chepe, amene amafuna kubwera kuno kumuzi ndipo analipira basi za ulemu. Andi anyake a ulemu basi service muziwe uthenga kunena kuti anyamata anu amene munawalemba ntchito kuti azitenga anthu kuchokera ku South Africa akuzuza anthu. Amene analipira kale mabasi, analipira kale katundu wao, ndalama za museu, koma anthu aja kuti akakwere basi ku Johannesburg, akumapezeka kuti siku lokuti akakwere basi lija, akumapidwa kukachingidwa ndi anyamata anu. Ndikumawuza kuti amene akufuna kukwera basi atipasenso ndalama. Are you really serious? Kodi ino Amalawi ndikulozedwa ndi chani? Kumasuzana nokhaneko kumamuziwa kuti munthu ndo wakwathu ku Malawi, koma kumamuzuzanso nzakoso. Ainyake a ulemu anthu akakwiya zasiya kukwera mabasi yanu chifukwa cha anyamatano aku South Africa. Panopa azimayi ndi ana akugona panja, akugona popanda blanket, akugona pa depot chifukwa chokunena kuti malenti pajatu anathamangisa ntchito kulibe, mabasi analipira, ndalama munatenga, koma mukuzuza anthu osamafuna kuti azikwera basi zanu atipo kapo aperekeso 500 rand.
munthu wofuna kukwera basi yolipira aperekeso 500 rand, munthu apereka 800 diso yapadera ya katundu wake wa museu ati iyayi kumaka achinga anthu oti ena akumadula tikiti yawo ngati lero akapereka ndrama akukwera lero lomwelo, pomwe ena anadula matikiti yawo mwezi watha pakana lero sakukwera basi. Ufulu wapa 6 Julai fuso limenele mulifuse nokha kunena kuti muzifuse kunena kuti kodi 6 Julai waini ndo antundu wanji. 6 Julai wako nyumba amene ukumamuona nyumba mwakomo, zogonera zakozo, zofunda zakozo, bedi yakoyo, chakudya chakocho, ana ako, utuluke kunja kwakoko ukamuyang'aneso 6 Julai wako wakunjako kodi ali bwino? Nanga 6 Julai ochokera kuboma ali bwino? 6 Julai wa mu constituency ali bwino? 6 Julai wa ku Japan kwanuko ali bwino? Is it worth to celebrate 6 July? So mauanga omaliza ndi awa kunena kuti enough is enough. And this message should go also to the government of South Africa, that you have inflicted pain on our people. You have made our people to suffer a lot. You have killed our people. And we want also to give you up to the end of this month that every South African living in Malawi must also live. This you have done to our people, we are going also to do it to our people. Enough is enough. Calling it a spade, ifeyo tisamaoneke ngati ziko la anthu ophweka. Ndiye uthenga uwu mwauze kunena kuti Amalawi sona first tikuzichita mobilize, and we are going to have a press conference very soon imene tichite announce siku limene ma South Africans atiso achoke Malawi muno azipita kwawo. Inuyo mukwabweza anthu athu. You are sending our people back home to Malawi. We will also send your people back to South Africa. Enough. We thought we are Africans. We should protect each other. But where you have reached now, we have reached a point that we will start also killing you. So get ready. The embassy of South Africa, we are coming for you. We are coming for you, Ramaphosa. We want to thank the initiative taken by Malema to love fellow Africans, but not what these other people are doing. Born Klindo, the DC, mwana woopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.